rương ai nóng rịp xua lục ai gạt đâm nâng lục ạ ba sạc tăng ơ nâng lục tiêu nhưng chẳng màu đi chẳng ơi lục ai đâm chuối đó sẽ rai rương mua chạp thụ quật ơ nhưng chạy lùi kê ao hơi lùi nâng dùm nuôn xam sập liên hà sập mờn hay quật tha lùi nâng ao chuối chạy bỏ ông ca bề na vô ông ca bán quật ơ nhầm nâng mà xong nhầm vinh hay lôi nâng trong chay kê mà đóng môn đồng bốn quật vô à, lấy nè nông nào ấy thụ màu ấy thiên phum tự ta mới ắt màu này nè này nè đó màu ai đó màu hay đọc môn bốn cả năm pi còn đọng buôn còn ao nhầm rồi lôi nâng cái đặng khụp đập buôn liên liên lục ai đầm đập về buôn liên nâng cha kê nâng kê cất chỉ ca cái đầm lang pram liên học sập mền mà lang đập về còn mà một ngày dây micro mới nhầm sắp đập thì mới việc phải ruột phân na sầm lệ đập về chẳng tấu quạt than lôi nâng ấp miên ai song đập về khụp kê khai đập pi kê bồm mồ thấy đập về chẳng quạt than bằng anh chui ôn tít tấu ôn mỏi bằng anh ọt tê hay khi nhầm chế ta quật bưng hai quật nè nấu chật tia chẳng có khiêm tờ rô mà đong mà liên pi liên chẳng tao đọc bộ sở rộp tao xam sập liên ha sập mơ nọ pê ngay tì xam sập khai bấy quả đọc đẹp bong ca ở kê hay mà chạc lùi kê miên tầm nè tên lục ai ở đông cứ buồn nè hay nhìn chế tờ rô kê áo rộp ai quật nâng hay đọc bè lâu kê kết ca prạ lăng mà pay lăng pi tình đọc liên học sập mơ tàng ca tàng đám sai sập pi liên học sập mơ hay đọc bê chẳng ដល់ពេលអញ្ចឹងខ្ញុំអត់មានលុយសងម្ចាស់លុយគេខ្ញុំអត់មានលុយមែនចៃលុយមែនហ្នឹងហើយចុះមិនខ្ចីលុយមែនចៃលុយមែនហ្នឹងហើយចុះមិនខ្ចីយើងមិនរក្សាតម្លៃពីខាងដើមខ្ញុំពីដើមហ្នឹងតែកូនរាប់បានអត់កូវីដទៅធ្វើការសំណងហ្នឹងចេះតែបងការខែឲ្យទៅរត់ទៅខែហើយដល់ពេលយើងធ្វើការហ្នឹងគេបើកអត់ទៀងទាត់ហ្នឹងក៏អត់បានបងការឲ្យគាត់ដែរ ប្រហែល ខែ នឹង មក រហូត ដោយ សារ បង មាន បញ្ហា ដែរ ប៉ុន្តែ បង ទទួល ស្គាល់ ទេ ថា ខ្ញុំ ទទួល ស្គាល់ ថា ខ្ញុំ ជាពាក់ ខ្ញុំ សូម គាត់ មក ជួប ម្ចាស់ លុយ គាត់ ថា មិនបាច់ មក ជួប គេ ទេ ម្ចាស់ លុយ គឺ គាត់ នឹង ហើយ មិនបាច់ មក ជួប អ្នក ណា ទេ ខ្ញុំ សូម ថា បើ ខ្ញុំ សូម ជួប ម្ចាស់ លុយ គេ ខ្ញុំ អពរ គេ ចាំ ដល់ ឡើង ហើយ ទៅ ខ្ញុំ លក់ ដី លក់ ធ្លី សង គេ ឥឡូវ បង ដើម្បី ចង់ ឲ្យ រួច បន្ទុក នឹង ទេ តែ ម្ចាស់ លុយ គេ គេ ថា ដឹង ពី ខ្ញុំ ថា តែ ខ្ញុំ ចេះ ឥឡូវ បាន ណា ម្ចាស់ លុយ នឹង មិន ធានា គេ រញ ថោក ទេ ឯកជន នេះ ចា ឯកជន ដល់ពេល ឡើង ម្ចាស់ លុយ គេ គេ អត់ សុក ចិត្ត ឥឡូវ ចេះ យក លោក ឯក ដាំ សុំ ខ្ញុំ ខ្ញុំ ស្ដាប់ ខ្ញុំ យល់ រឿង បង ឯង បង ឯង ទៅ យក លុយ ពី ម្ចាស់ លុយ យក មក ឲ្យ បង ស្រី ខាង នេះ ពឹង ខ្ញុំ ថា ប៉ុន្តែ ការ ពឹង ពោ នឹង បង មាន បាន ថែម ការ ប្រាក់ លើ នឹង ទេ ការ ប្រាក់ របស់ ខ្ញុំ ឯង បង ឯង មាន បងឯងឧបមាថាយកយកពីម្ចាស់លុយមកការមួយដល់ពេលបងយកទៅថែមកន្លះទៀតទេអត់ទេគាត់ឲ្យខ្ញុំខ្ចីទៅគាត់ឲ្យខ្ញុំ20000 30000 ចាស់ឥឡូវបានឥឡូវបានចេះប៉ុន្តែបងមានបានយកប្លង់កម្មសិទ្ធិទៅឲ្យម្ចាស់លុយទេអត់មានផងឥឡូវចាអញ្ចឹងស្រួលទេអញ្ចឹងចេះខ្ញុំយកប្លង់ស្ដាប់សិនអង្គការស្រួលទេស្ដាប់សិនឥឡូវបងឯងទទួលស្គាល់ពីបញ្ហាដែលយើងជាពាក់លុយគេហើយចាខ្ញុំទទួលស្គាល់ខ្ញុំអត់មានប្រកែកថាខ្ញុំអត់បានជាពាក់ទេលោកបានអញ្ចឹងបងហ៊ានប្រឈមមុខជាមួយនឹងម្ចាស់លុយទេខ្ញុំហ៊ានឈរខ្ញុំសុំគាត់តើខ្ញុំសុំគាត់ប្រឈមមុខតាំងពីខែដែលខ្ញុំមិនទាន់បានបង្ការបានស្ដាប់បានហើយចាបងឯងដើម្បីដោះបន្ទុកណាបងត្រូវដោះបន្ទុកកុំឲ្យមានបញ្ញាស្មើបំណុលតោះនេះចាបងដោះបន្ទុកបងត្រូវឲ្យបងស្រីតាន់ចាជាមួយនឹងបងទៅជួបជាមួយនឹងម្ចាស់លុយចាស់លុយអីលោកអីស្ដាប់សិនដាប់ខ្ញុំសិនដើម្បីឲ្យគាត់ដឹងពីការពិតតើនេះចាឲ្យគាត់ដឹងពីផលលំបាករបស់បងឯងថាតើម្ចាស់លុយគេគៀបបងឯងប៉ុណ្ណាឲ្យគាត់នឹងជួយចូលរួមជាមួយដែលបងឯងបានធ្វើបុណ្យជាមួយគាត់នេះតើនេះតែបើសិនជាសំណាងល្អម្ចាស់លុយគេថាបងឯងអត់បានដឹងទេបងឯងធ្វើបុណ្យជាមួយខាងនេះទេអញ្ចឹងកុំឲ្យបងឯងពិបាកឲ្យខាងនេះប៉ិនមេដៃជាពាក់ direct ជាមួយគេមកទៅដោះបន្ទុកបងឯងរួចតែឥឡូវអញ្ចឹងលោកឯងដឹងម្ចាស់គេទាយកអស់ហើយខ្ញុំយកប្លង់ទៀះប្លង់ភូមិខ្ញុំឯនឹងប្លង់កូនឯយកតែដាក់ប្រចាំអង្ការអស់យកលុយសងគេអស់ហើយព្រោះគេទារបស់ខ្ញុំរាល់ថ្ងៃលោកឯអាដាមចាគេដឹងតែពីខ្ញុំរាល់ឲ្យគាត់អញ្ចឹងខ្ញុំយល់ហើយអញ្ចឹងបងឯងកុំនិយាយពីរឿងម្ចាស់លុយចាបងឯងនិយាយថាក្រោយពីបងបានធានា
lôi tao pi pi mình chặt kia mà bong sấy bong ban rụng lúa hỏi kia hơi chăng lôi tầng on nè trời bong sấy chỉ nè bị chẹt bong sấy đi vinh nhom chăng sông lục thà nhom oi chuột mình chặt kia tua sần chăng chuột mình chặt kia tua su mờ nhom chăng chuột mình chặt kia tua su mờ à lấy bong hiền đấy bởi chỉ cà bứt bởi chỉ cà bứt bong bứt chỉ song kia on men tao bây oi đo sấy nè tao bây đo nè đo cá đo lơ đo bong nè tao bong ai thứ ba nè sập sần nạp sần ta bằng ai ai thứ ban nè ban ta bằng ai trời từ tu school nè nơi pe na đại bong sấy à sập sần nơi pe na đại bong sấy à quạt do cá bứt ơi bằng ai khơi nhé bong trời từ miền cả tập cách từ tu trời chỉ mùi quạt nè ọt miền pe nung chloi đọc xa thì tê toán toán ấy à ban à lấy bong từ vĩnh bong hai bong sấy chỉ mùi nung mà chà lối hai lục bị phun từ thứ xa xây chỉ mùi toàn ấy đằng lư thá lôi để bong ban chơi pi mà chặt lôi dòm ỏi quát trời ban bong song rụi hời còn tai quát trời chụp bẹ bong ấy pi nâng thơ cầm nát hai pi ca chụp bẹ ở chụp bạc lọ đời miên mê po từ tu sọt chụp bẹ pan này ở chụp bạc lọ toàn ấy bong vô pro mấy ban lâu nhom xong lục ở chuối nhom đã đo làm hai nâng nhom xong ọt miên ca prạ tiệt tê lục nhom xong song đã đam hay song đam nó song tầm mặt đong hay được song luôn song tầm mặt đong bắt đầu chà nhầm luộc đây song tầm mặt đong đó là không hời sam sập liên hạt sập mơn hay cá prạ kê cái kịch nhầm song ở chập trầm nhân chả nhầm song song tất cả ở lục chuối nhầm cá ban chuối nữ ban nam ấy lục ai đam có chết tập bưng ấp châm rốt bỏ ăn cá tê đầm bay vô thì à buôn liên để cái làng khu đó mới chọn bỏ cá ban hay ăn cá ao quạt mà mơn pram hay quạt ắt vô ao vinh hay quạt chết bưng châm là hốt châm ao bằng anh bà tê bằng anh squal kê tràn chứ lục ai đam hay đọc bên chân tao mới chắc kê cái thác kẹt đăng pin nẹt na tê cái đăng tập pi nhom mình nẹt lấy ban chê sập sân nè lấy sập sân bỏng bỏng sập nhom nè dương cũng ở chụp bẹ tu rè tu chiết cày tiết cho nhom sòng sòng tạ đam tạ lục chui à nâng bờ bong sòng tạ đam lục tra tạ mình chắc kia yul pro bờ mình chắc kia mình pro bong tu rè kia na tu rè mà bong kia chốc nhom số bong mà mặt sân bong ai cũng mót chạm sâm pi để bong môn được cháy bong bên đăng thế tha tụng ngôn đây ông rè để bong tra rè nâng bờ panna bong bên ban kết luôn ai đây được cả nhom ban pi khá dương nè tự cháy kia à cái pháp thạc ca phần này mấy đấy do mau đào pe mau rút rúi nhà nước ban thì ta dương miền chợ đắc bao kê na dương miền chợ đắc bao kê phun kê rồi dương tầm nào dương đào mình rúi chứ dương xây thay dương đào rúi đào pe do mau hộp ở hay là bọn nâng hay sập thì dương đào mình rúi dương miền chợ đắc phun kê bao kê bị ăn lo anh đang viên chăng á bọn ôn dương chú bờ tia phanh hà đang chờ na thực xây mà mấy nhom tận nia mong do máu chảy lôi óc, thở rẽ rạ, anh đang miên chật bao kê, à lấy cái nhom ao bằng ai pin nhẹ nâng à, bị cua khnì, đòi miên hai pha chỉ cua xa dương, bong cái trơn chăng này, bờ sân gì bong si ca tràn hay lôi nâng á, bong mình bạc qua lôi ca thì lôi bọc bong, cắt ở quạt từ, làm bay tục khnì rộp từ thay một tiết. Lôi bọc nhầm na bao nhầm từ rô kê, ao quạt quạt ao chui rô ai lúc ai đam hay. Bong nhom mưa từ bong ai cũng miên chật từ liên đo thạ từ đau từ. Vô mục từ chụp bẹt kia là mấy quạt đây đời xa ta vì miền phòng bị giáo nhân đa là phòng bị giáo nhân ai thăng thăng khi ba này nâng mà chắc kê vô bị nhóm ở hai lục ai đó mà nhường nhu phăng tiệt phăng đây ai sài ai tại đại lấy kiếm xua sân lấy bong sấy quạt tha cầm nót tha lấy song đau lấy lui là miền ca prạ nông việt bằng an ca đập pi liên học sập mơn hay kê bong ao kê rồi khai nhưng sụp chật prạ khai ở đại sal mà bong thử ấy rồi ngay nhưng nói hay rằng nơi rành thọ tiền à lấy mớ bóng à lấy bóng anh mớ bóng anh chạy kế bóng anh công rô xin chăng cao tí ấy cho nhóm bóng ca ôi là hút đá ta lô mẹn nhóm thả hót đi nà ôi bóng bồn dương chân hình chăng bóng ca nâng cùi rộp ca nâng tớ hay đọc bê chồng cơ rơi càng chung đàm kì bình thường chăng việc khóc đai nà việc khóc đai à lấy khi xong mọi bậc anh chơi cho họ lấy chìm rơi tim mũi cứ xong đau mướn trăm trời ơi và chọc từ bàn tay nơi rừng cà prạ nâng châu ruộng chìm này tao khi này tao bơi chạy khi này tao tao bọn anh tao miên là tập hiệp bọn man bọn cà khi tao anh nâng coi chi chìm này lôi bọc kia đây mà anh nâng coi chi chìm này lôi bọc kia đây na
lâu nhầm xôm xong, lâu tầng ca tầng đam đo lăng mà hai nhầm lụa đây nó nhầm xôm xong, xám sập pram liền luôn. Tầng ốc bị sai sập liền. Sai sập pram liền. Tầng ca tầng nhầm xôm xong, bà nắng chờ. Sai sập pi liền này luôn. À lấy khiêm xua sân nè. Bữa ấy nhóm băng ca, miễn thả ở đây băng ca ai lúc nhóm băng ca là hốt mà đây tập màn khai như thế. Nhóm băng ca mà khai mà liên chiêm, mà khai chiêm mà liên. Nhóm đừng bọc nhóm ơ lùi ảnh linh hay lục thiên hả lục. Ây đâm bỏ nhóm vô đây xe ra phùm ấy vô tại đạp trăm ơn ca. À lấy băng ai lụa đây nóng bàn, à đây nè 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 nè. Băng ai lụa đây nóng bàn bà màn. Đây nhóm cái ai bì mơn chiêm ngay nhóm tuần lụa. À, bì mơn chiêng à, này vía, ôi mà mơn nó bị chọt bạch hả? Em mà mơn ấy lố, bởi nhầm nó chụp bẹ ong ca đây, ôm bẹ chụp bẹ thật quát mùi nà. Hay à, mấy tao thì chụp bẹ kia, nhầm chua, lôi thơ bẹ hồ. Nhầm mua mấy xuân thì bông quạt đăng lư. Bọn anh thương chân khôi chá. Nhầm ọt khôi tê lụt nhầm. Ọt khôi mấy chay lùi kia, hay ọt xong kia ọt khôi mấy. À lấy với lục dây lục ca, bì nhạc nâng nạc khôi. Bọn anh chơi lôi kia tình yêu tha song kia ấy đọc bọn anh mơ tất cách tùy dân mạch cá hết. À lấy chơi ta, à lấy mơ. À lấy nhóm bà cây, nhóm có ọt bà cây tha nhóm ọt song. À lấy bọn là ngọt ta, mơ bọn thầy chui xâm ra qua tư. Ờ, bản năng ấy lô chui xâm ra xâm rùa nhóm tập bản năng ấy nhóm song tập bản năng tháp bán. Nhóm tập lòng xài, nhóm ấy côn ấy đại cho tập bị chăm ông ca kê. Bọn cầm ôi chê tập tha nó bọn ơi, bọn ai chụp bẹ kê đây cầm ôi chê tập tha bốc mà lơ phó phô ôn nó. Nhóm mình chưa bọn ai thế bàn nhóm chọn chua mà chả kê tùa lắm. Nhóm mà liên bạch sạch mơn kê riêng ôi chê, sạp sân, sạp sân. Nhóm bọn ôi kê rô khai mà đẹp ôi kê rô lục ai bọc. Lấy bởi bong có ban ca dù đại hơi nhóm ca hay bong khả nế bọn anh miên ca từ tua không miên ca từ tua là ăn chỉ mùi kia đây kia tục chất đây công oi bia bẩm lấy gặp hiệp lõp hiệp xa để kia miên quân được dương nhóm chụp bẹ nhóm nấu thà chụp bẹ à lấy mơ ta nhóm oi quật rô à lấy mơ à lấy mơ à lấy mơ à lấy chết tư à lấy bọn anh chui chanh ca kia ban học sắp hiệp rồi tư à lâu lúc ai đam nhóm xông từng đam từng ca nâng nhóm xúc chất khát áp nên nâng tay mình xông quật tầm một mơn quật tha ơi khi mà mơn đặt răng lên lâu quật nó cầm lại nhầm thay na quật tha một mơn thế na bằng ai buộc sờ rập luôn bằng ai tê bằng ai tha luôn bằng ai tê tay nhầm ọt đoan nhầm ọt đoan tha tê làm cái đâu tăng bị khai bay ngày thứ sáu sớm mà đó khai lấy chè lấy bàn lấy chè lấy nhầm kết chè lấy sạp sạp sần lấy pê để lụa đây đại nâng sam sập ram liền nâng dầu mà sần màu hơi chầm pua à đây ram liền tiền nâng chầm bằng ai ni tơ bong luôn rồi bởi bọn anh mà nói kia lùi kia tới tạo kia cũng thương chân chỉ bị cam kia cho nhầm son tới lúc mình nhầm bay chạy sòng kia lấy slap lục dây lục tạc nhầm dây tới khâu nè nhầm mệt tha lấy nhầm kết tha bọn anh lụa đây đắt sam sập ram liên son tật đam tật ca nắng mau quan nắng sam sập ram liên bàn tay lùi quát sai sập liên cắt trâu pi liên tới nơi sau ram liên tiếp bọn anh rộp bị cam khai tới ao mà bong đi tới cũng ao chỉ bị cam kia nhầm ban tiếp tới lúc nhầm rộp ban tới nhầm son đại trầm năng bà đòi ta bọn anh chụp bẹ kê nhầm chụp bẹ kê ta lộ nhầm đăng à lấy bàn à lấy nhầm mà đăng à lấy bọn anh xong kê bọn kê prôm cứ bàn nhầm ớt đấy nhầm ớt đo lộ nhầm xông lộ nhầm ớt xông quát ớt bán nhầm ớt xông lộ bà đòi ôi lộ chui chanh ơi ơi lộ chui cặt này tao bằng anh à rương chụp bẹ kê về chụp bẹ đôi khi bằng anh bà chăm dây đi tê hay rồi tại ấy băng từ nia kia ôi con chuối băng nhầm ai đang bằng hai thì bằng ai thế nhầm vô lôi thì bằng không nhầm ôi con rùa kia ôi thế riêng bằng đặt đây nhầm ôi bằng ai phát bùa kia thế bằng đây bằng ai không á chơi lôi kia tới song kia à lấy chầm rước miên tập pi đi tì muối bờ miên lát tập hiệp sam tập pram liên song con sam tập pram liên đại màu chầm pua nơi pram liên tiết phần nứt lát tập hiệp thấy băng luôn hơi kia tới còn mọi chỉ biết cam pia về riêng chầm muối từ chiết cày khi ông kết tha tầm nó sai tầm trời ơi lục dây lục ta khi ông kết chẳng ai kịp hiệp ấy phần nứt lát tập hiệp to tiết ở kia chỉ biết kia trời song kia mình men dương an thì dương kia dương chỉ biết kia hơi sập thì dương thưa rất thưa pia sành phơi chặt dương ăn bán đi nhầm ở đây thưa thưa pia bờ sân dương bằng anh bờ sân dương bằng anh mình thưa chân tên á cho bắp kia nó ăn vọt cho mùi bằng anh trăm à lấy khi ông kết chân nè à lấy vô prom thế sam tập pram liên pe để bong bị dìa pe là hốt đã bong lụa bát bong bong mọi quạt màu chấm pua pram liên tiết bong cắt trâu pi liên tới chấm pua pram liên tiết bình đất lát tập hiệp bong luôn kia tới bậc thang chế lâu luôn chấm sôm sầm nôm pua thả à lâu sam tập pram liên nâng đo lâu mà hơi nâng
prang lang nhom ye chang a lo nhom song sam lop pram lien dai nau so pram lien nang nhom som ka tuk ma chnam san cham chnam mok nhom song tam ta na khnyom aik phiep cha bong prom choh na alai prang dai trou song 35 lien nang song ngai na prang nang song som 35 lien dol prang nhom ye dol prang nhom luok dai prang nang khai na khai 5 ai tau khai 4 khai 5 ai ban cho luok alang na alai che na bong ra bai toan na ខ្ញុំ ឲ្យ គាត់ ធ្វើ កិច្ច សន្យា ឡើង លុយ នឹង ត្រូវ កំណត់ សង ឲ្យ គាត់ គិត ពី ថ្ងៃ នឹង រហូត ដល់ ថ្ងៃ នោះ ចា បង គុំ រំលោភ កិច្ច សន្យា ណា តែ រំលោភ កិច្ច សន្យា បង មាន បញ្ហា ហើយ ខ្ញុំ សូម ខែ 5 ខ្ញុំ អត់ រំលោភ សិទ្ធ ទេ ខែ 5 ឥឡូវ លោក ជួយ ខ្ញុំ ក្រោយ ពី ការ សង រួច មួយ ឆ្នាំ ក្រោយ ទៀត គឺ បងឯង ប៉និត លក្ខភាព បញ្ចប់ ចា លោក យាយ លោក តា ឯកភាព ហ៎ បាទ តា ចវាយ ក្រុង អូន នាង ធ្វើ កំណត់ ហេតុ ហ៎